Itum nangcherapdun apot, nangchepaduk apot, neli nening akrong pen chero-iklo. Nelitum ke kaita me labangso Karbi Anglong angkangpi lapen bidi sore do, jakong horang kedo atum bidi sore kedo atum aphansi kaita tovar cholang. Nelitum ke kacherap along ining karjang non anta do, labangso ning karjang abang nelitum chiberbe. Lasi komane jongsi akesung thekthe sitame cherap nangji Karbi atum pu jongsi nelitum along akengri kopine kerap aphan jongsi labangso alamthe dokok pute nelitum ke ning chiber un-e. Athe pini ke Rongpihem asorde le Karbi lapu kalidet. Karbi atum aning isipet nangpo lamang si kedo, lasi non nangli nangkarju alamthe abangke me-o alamlo, lake ilitum Karbi kachingri nangji alamlo. Lasi komane jongsi thekthe nelitum aphan thek-o re-o pu abang le chipu kali sitame netum abangke kachesongji, Karbi hiyan kacherapji abangke KSYC, jitu Edison Tokbi lapen ilitum Katsa Hamphang lapen ilitum ladak keklem rapet Litsong atum lapen ilitum ari sangho la kadokave tame kaike apor ajo phelo sitame itum aryangtang chesiding si do. Komane along sitame atok ano East lapen West Karbi Anglong a-Karbi atum along an akesung abangke nelitum abangke kengkam chijordunpo, labangke nelitum si keklemji pu kali, lake rat itum thurpak nang, chipalonglo nang. Lasi ningthelo pini alanglitum along son ta thang kengkam chijorlo. Lapen hala kedamtang Uttar Borbil alonglo, Teron hem alangli Ganesh Hei alanglitum alongle sitame alangli ingbochokpo sitame chilongledet nangji pulo sitame kachirap kachito pen netum kachesong ajakong pu kali de. Tame ilitum kachirap pensi alanglitum ta chilonglo. Lason thakthaksi ako neli pinpur ponthupo. Dak Rongmili, Diphu ama Rongmili ladak ward nong 6. Ladak nonke cancer hospital pulo, aphrang ke civil hospital aban arai kedo. Moniram Rongpi lapen David Rongpi. David Rongpi. Alanglitum alongle sitame penap penap dike eviction po dolongle pulo court pensi lo pele. Sitame penap het sitame alangli birta keme nangpi. Nanglitum kadokave kachirap pen pini netum aphan labangso eviction abangke klemklelo pu abangsi netum aphan birta nangpilo. Lapen council atum ta record langlo amatsi ha Mikir Hills pu labangso record abang chilonglo. Amatsi alanglitum ta la-an akesung pi pen ta kejok abang kejoklo. Lasi neli mathalo, nelitum thek-o re-o pu aphan kalilo sitame kachirap pen abang, kachirap pen angthek kelong pusi neli kadokave solangdo Karbi atum, Karbi Anglong arat aphan tame neli ning kethe pen kadokave aphan ta kachoro abangke. Lasi chiraplote ilitum unji. Pini KSYC atum ta arjap the, pini netum sitame thekthe sitame, lu sitame, lom sitame, nelitum labangso ipengvet nangji pu akarjap pen abangke penang an akesung atum akejok abang theklonglo. Lapusi pini ilitum solangdo Karbi atum an chelangpet ra ning isipet, chesorsar chemorsar se cheputot, chepinthi, lason ave ra itum ning ilepet pen chesong pulo tangte labangso Karbi Anglong pilo jokjedetpo. Labangso Karbi Anglong pilo ilitum klarkledetpo. Lasi Hemprek le hangji sitame, Hemprek le doji sitame, aphrang ke ilitum alongle phelang alongri abang jok nailang. Pini a-Hemprek kevan ta nama, Marwari, Bihari, Bengali atumsi ladak nangdokok. Ilitum ke hem akut ta chiluthu longle. Ahan phule an phul ke halatumsi bang paghor nangchirai pide bangsi kerekrek korok. Ilitum ke ha athikup ha achatai along ilitum ke arni arve hem ta chilutdun longle. Kopi a-Hemprek chohoi po lake. Neli pu abang Hemprek le hangji tame ilitum longle phelang abang thikvet nailang. Kedo kethak arum do nailang. Anamsi ilitum Hemprek abangke ilitum vangji. Hemprek kevan pipo. Hemprek kevan pipo. Kedo kechoji ha ke bang akhei nangchodet pute. Ilitum Hemprek along ta kopi kalilo. Labangsi monthi dam. Lasi Hemprek kehang ba Hemprek nangne pu lagi pudamle Hemprek kenangpo. Hemprek kehang ajoine si ha bihek abang ta nelitum ta renghu keso ta dun, kesodun nanglo. Isi Hemprek hang kang pusitame itum longle phelang cheraikom ta kenangsot. Lapen khei pusitame ilitum ke Sixth Schedule along apotsi ilitum ke kiludet akhei pusi itum aphan ke India government pen ta, India government itum constitution pen sina thik pilo itum ke kiludet akhei pusi alangtum Sixth Schedule aron ilitum kachiya nangji aron abang selam pipe melo, laso ateng pen ilitum cheselamlo pu tangte Karbi atum an areng dok reng ni doji pu abangsi ningthe dam. Lasi aron ateng pen chesonglo pute Karbi Anglong jitu bang akhei nangcherai pithip alongle phelang anta puthot methang inglong aso itum kilu kilom a-Karbi atum arideng si lahai longle phelang chevangji pu nelitum ning ketheklong do. Seta isi alam kachiningri abangke itum Karbi do-an abangke ning isipet nangpo. Lake leader atum do-an, songja atum do-an, lapen party do-an tame party pethethedet pensi methang khei lapen longri aphan matha rapetlo pulo tangte ilitum ladak Karbi akhei an ke ilitum jokvanji lapen ladak ke rengdok rengni si ilitum dolongji pu abangsi ning kethedam. Lahelo. Pini abangke isi ko-an ne kechepaduk pen isi kehai angthek lo ma pusi nelitum abang asap sovet pusitame ning aklong pen kadokave Karbi Anglong arat kethur ajoine si pini long-iklo Rongpihem alongle ta, lasi labangso along kaike mat kechorok tok longle along kachesongdun nelitum do-an pusitame pini labangso along ta isi one step ke isi success ma pusi nelitum abang chemathalo, lasi ladak ateng pen abangke kelong nangji ateng ke 100% lo, office tame pupu ta compromise nangkoklo, mane alongle abangke kom detlo hihi along ta, lasi pupu abang pachetonsi alongle abangke thakdaklo, alongle abangke lasi hihi chedon sar pen lo, ahemphu pen ta lo, nelitum ta lo, lapen hala officially atum keklem atum mondol SK atum pen chenglok tame lapu chedon sar pensi alanglitum aphan pini alanglitum aphan longle abangke final kuri det pen pini alanglitum aphan longle ke nanglitum lo pusi chabi kadokave ta alanglitum aphan pilo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an pusitame klemlo pute kechun angthek do. Mane keklem asai lo putangte chunvekji, lasi ning nangbi nangne, ladak pen isi example lo je ke success long abangke derde. Asapso derchin tahai. Ta success veji, lasi ning kebi masi avelo, lasi Karbi Anglong kodak dak ma koson ma kesung longle do-an pusitame nelitum abang karjap thepi abangsi pini ladak laso media through di masi nelitum aphan nangpachinilo, kardom. Ning karong alamthe bidi kopi apotlo ma dak Diphu rongsopi LIC athengno Rongpihem alongle lapen te inut Marwari keche aso pen labangso alongle alam kachepho ajir ding-olo. Puvoiphit pu hitame pini arni an ke nangkechun angtheklo. Labangso nangkechun angthek abangke kopi apotlo ma pulotangte Karbi kehai isi angtheklo lata. Lasi labangso alongle kehai along ke komatne asong, komatne asong pu neli cheparok kadamde. Athema lake Karbi kachesong apotsi Karbi si kehailo. Lasi jasemet pet neli kachiningri kangtung abangke amuka asong atum kachesong apot amuka de tangka aphan choji. Amuka atum si kachesong apot latum tangka si cho-en pu laso abang chematha ta pedet nangji. Si kachesonglo pulotangte Karbi hei ansi anuttin ning isivet dosi chesong rap nangji. Lahelo neli pudeng abangke lapen te longle alam ke abangke pini arni la Diphu along Rongpihem anchot ta kalilang. Karbi Anglong angkangpi masi longle alam kejut masi un-e. Longle alam ke pulotangte PGR, VGR ladet longle alam ke kali. Komatne department longle cherai ladet longle alam ke kali. Komatne Karbi patta che-en lor lor, patta do lor alongle anta thi bor-idet, cherai pi bor-idet lapuson adopiklang. Non Uttar Borbil along pu hitame Ganesh Teron alongle abang kechun angthek abang klanglo. Puvoiphit tame dak edon dolang, alanglitum abang chetrek ridang latum edon abang. Tame hala edon pachetrekji aphan nelitum ako chesong ponthupo. Lapen laso adungthot komatne Teron hem dak kaprek a Teron hem dolang. Lapen komatne Ingjai hem alongle lapu ta dolang. Lason thakthak si angdeng angdeng chesong ponbompo. Ahok tema kachesong pulotangte pini si alam nangle apot penap chun lake un-e ta tahai. Tame pachundetji aphan an ke dun chisiklo. Lake. Apor nang. Apor sin, apor abang en chenang ya thema. Kachesong pu amat chesong prupu chundet le pu dali officially ta dam nangkok. Officially aron ta. Si officially aron jongsi chunlote lake kechunlo. La apotsi Karbi do-an abangke la longle alam ke along abangke kacharbok ta pavedet nangji. Athema ilitum alongri jongsi non men che-otdun thit thekthe pulotangte mo Hemprek longlok aphi ilitum nalo dopo. A Hemprek ke longlok bang atolot lok si dodun te choi pong ke. Pini ke Hemprek kelok pen Marwari hem chongda te kopulo. Lasi lason thakthak si mo aphi mo non no ili Karbi akhei reng nangji. Emena adim thir nangji pulotangte longle abang chelangdun charipik nangji. Labangso longle kelang chari nangji adaito kache-en ke lake song atum lapu chot ta kali. Kadokave Karbi arat si lake adaito che-en nangji. Tema nang hem alongle te nang mena si adaito lo. Komatne hem alongle te hala si adaito lo. Lason thakthak si longle along abangke neli pudam kangtung abang ethe dolang. La list kechopi. List kachopi abang aningkan 500 noi, ningkan 10 noi, ningkan 2 kethom noi labangke ington nangpo. Labangso a list kechopi along pensi Karbi alongle kekon-i bomlo. Athema kopi apotsi kon nangkok pulotangte Karbi atum ke tangka kavedet akhei. Tangka kadure akhei, keduk akhei. List chopipo, dorkar aling si along chohang bompo. Akenangsot aling chohang bompo. Lapen halabangso Marwari noi, Bihari, Bengali noi. Labangso a list kedo abangso bhara kedo abangke lake longle mo arnisi so Karbi longle long-unji pu lake ram rong nami pibompo lake. Ahisap abang chikuri bompo, mentune 100 mentune 1000 mentune 500 tame hisap che-en bompo abangke. Mo last goithoi Karbi te tangka ave. So tangka chevoi un-elo. Longle lo chipun mongke. Labangso alongle kachipun along ke kachihuri sa ingke Karbi Anglong arat along ke. Lasi lapuson thakthak si Karbi atum abangke list kipi abang ingtonvek nangpo. Lahenlo neli men pudai abangke. Chingbo det ateng lo aphrang ke sitame lake si lapen la KASA atum nangkarjap atum ajoine si pini asapso sitame chelong, lasi alangtum aphan pilo nangkipuji. Neli puji ke alangtum aphan ta thanks ik la. Alangtum nangcherapdun apot, nangchepaduk apot. Neli ning aklong pen chero-iklo. Itum aphan ta. An akam dokok sitame nangcherapdun apot. Neli ning samolo laso longle chelonglok apot.